2.0 mga buang mintanan. Ayaw lang may istorya hakiwa kay masab. So habang pinanood niyo ang video na to mga kapising, no, magsi-shoutout muna ako mga kapising. Ayan, shoutout nga pala ni Idol Waway from Bitoy Canadian, watching from Tacloban City. O shoutout po ko ni Idol Ilmars Vlog. Ayan, shoutout sa yung dalawa mga kaidol. O shoutout po ko ni Idol Tata Basurero Vlog at saka ni Idol Chris John Vlog. Ayan, shoutout Idol. O shoutout po ko ni Idol Rai Rai. Ayan, o shoutout po ko ni Idol Bijayra Vlog, no. O shoutout po ko ni Idol Rimundo Talingting. O ni kubidor din na moron si Agoy. Si Agoy Agoyin. Paldo na. Paldo na sa do. Sa. Paldo. Paldo mga idol, paldo. Paisa-isa lang. Okay. Oh, lah, kuha to eh. Gitu. Lagi sila magtapok diri lagi. Dalagin. Dalagin. Gubo-gubo. Lo ara. Ara. May man. Pantato ni Ikyas. No? Pantato ni Ikyas. Pantatin. Dalawa-dalawahin. Itsahin na dul, dali. Itsa. Oops. Paldo. Isa lang. Paglayo yung labis. Yes, Tingog siya? Tingog? Kan putus silit ba? Ha? Kan putus silit. Sa. Dito sa kandol. Abik. Ye. Did na anyway sound? Di. Sini. Tara. Awan. Tunggu ketemu apa? Nasnit. Lob nasnit ya. Lob. Ketemu ah. Agoy, mau lagi na. Ay, mau lagi na. Ako gadlukan yun. Hawan. Mau lagi na. Lok, mata yung nakapatay. Hidlis lang. Has oh. Ginuot. Has. Ako pagikuot. Atad ka di. Gikuot pa natin. Has mo day. Kangkeg. Kangkeg. Ake. Rilis na po. Ada gikuot pa nako. Ana ba nako? Rilis na po. Tangkig to? Tangkeg na. Biyo? Puyo. Oh. Dito pita ba kay isa ko nakakuha pas ng bugas diri sa sawa. Viral to. Kuha. Diri mo tong kamprag ba dol? Kamprag. Kuan mo? Kuan mo? Oo. Ini viral ba? Lihat to.
Tutungin na lang upuan. Pantat. Hadlok kami nung kumukuot. Wala ba? Sudah na sad. Ano na yung kabaw? Bila. Lab, Hmm. manungay na. Hmm. Ito ra agil no? Ayo diri kinay kabaw. Ligo tayo ha, ligo tayo. Ya, daghan ra ba diha ipapuno as lubi? Tumba. Bugwak oi. Pantat na ba? Here kalab. Masayang. Di pun maklaro kay malubog. May lag mulutaw. What's your name? Ito orang puti. Pantat. Telap. Pantatin. Mingo man. Tu ara dul. Nah, kilid. Yatis. Aldo. Hawan nak kay. Hawan. Ay, pantatin. Nalukot no ni. Pantatin na nga idolin. Samukoy-koy na ganun sa idol na gina. Lawom lang. Lala, hala. Hala ka. Na, na. Come on. Na das daplin. Ta. Das daplin kana. Kana lab. Kana dara. Kana. Tara doon. Lab. Gini tikulan. Oh, mga idol. Tumal. Tumal yung pangisda namin ngayon mga idol. Oh. Ulam na din to mga idol basta ano lang, Tiyaga. sipag at tiyaga lang. Hmm?